Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku akan membuat Supreme Squishy Tag. So ini Supreme Squishy Tagnya aku yang buat. Jadi kalau kalian mau kredit ke aku, jangan lupa untuk kredit ya, karena aku sudah nonton di YouTube siapapun belum ada buat Supreme Squishy Tag. So lanjut aja, kita mulai. Let's get started. Yang pertama, squishy warna hitam. Aku pilih Panda Ban karena ini warna hitam atau hitam di matanya dan di hidungnya. Ini yang medium. Next, untuk yang kedua, squishy warna merah. Kenapa warna merah? Karena di setiap tulisan Supreme itu warna merah. Contohnya ada di sini. Contohnya, dan kayak topi ini, di sininya ada warna merah. Dan kebanyakan juga warna polosnya itu warna hitam yang tadi, dan sekarang warna merah. Buat itu aku pilih ini strawberry by Punimaru. Ini bukan warna pink tapi warna merah. Oh, ini enak banget. Yang ketiga, squishy yang depannya huruf S. Kenapa S? Karena Supreme itu dari S. Untuk itu aku pilih sawi. Ini ada tulisan mana? Sebenarnya tadi aku punya strawberry karena sudah dipakai, jadi pakai ini. Ini pertanyaannya ada 5 ya. Biasanya kan tag itu ada 10 dan ini ada 5. Untuk yang keempat, squishy yang belakangnya huruf E karena Supreme itu belakangnya huruf E. Contohnya di sini belakangnya huruf E kan Supreme. Jadi untuk itu aku pilih milk butter. Kenapa aku pilih ini? Bukan susu tapi dalam bahasa Inggrisnya milk butter. Kalau kalian gak percaya, ini tulisan E nya. Kalau kalian yang tahu nama milk butter belakangnya huruf E, bisa komen di bawah atau bisa aku cicing. Cuma ini kan belakangnya hurufnya. Ini warna pink. Ini tag yang kelima, which is yang terakhir. Kamu punya berbagai macam Supreme, misalnya kayak baju, topi, celana, sendal, kayak apapun. Pokoknya pertanyaannya gitu, kamu punya itu topi terus yang ada bacaannya Supreme. Aku punya baju dan tadi topi, terus tas dan lain-lain. Aku punya collection Supreme. So itu dia video dari aku, Supreme Squishy Tag. Bagi kalian yang mau kredit ke aku, kredit ya. Dan ya, dan sebelum aku tutup ini, kalian harus klik like kalau kalian suka sama video ini. Kalau kalian gak suka, di dislike. Dan subscribe juga ke channelku. Ini gambar subscribe-nya. Klik subscribe yang tulisannya subscribe atau berlangganan. Kalian klik sampai berwarna abu-abu. So yeah, bye guys, see you in my next video, dan komen juga.